Ndi nthawi ya nkhani yochokera kuno kwa MBC ndipo masanano muli ndine Austin Kachipea. Koma poyamba nayi mitu yake. Chipani cha Democratic Progressive pamodzi ndi President Mutharika banja lonse ndi Amalawi akukhuza ndi kukumbukira malemu Profesa Bingu wa Mutharika. President Profesa Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Ndipo boma lati ligwiritsa ntchito akatswiri kuti apeze yankho kudoko lomwe sitima imakocheza lamira kamba kakuchuluka kwa madzi mu nyanja ya Malawi. Chipani cha DPP mogwirizana ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika banja lonse ndi Amalawi akukumbukira malemu Profesa Bingu wa Mutharika yemwe anali president wachitatu wa dziko lino komanso mtsogoleri woyamba wa DPP yemwe anamwalira pa 5 April mu chaka cha 2012. Zambiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga ndi George Banda. Mchikalata chomwe wasaina mlembi wamkulu wa chipanichi apita mukito chati Profesa Bingu wa Mutharika anali mtsogoleri wosintha zinthu, wokonda zachuma komanso wokonza ndondomeko ya chitukuko yomwe idafotokozanso momwe dziko la Malawi likuyenera kuyendera. Chikalatacho chati monga woyambisa chipani cha DPP adakhazikitsa chikhalidwe cha ulamuliro woyendesedwa ndi zosatira malamulo a mabungwe ndi zikhumbo za dziko, komanso kuti usogoleri wake udabweretsa kusintha kwa chuma, kulimbikitsa anthu kukhala ndi chakudya komanso chitukuko cha zomangamanga. Chipanichi chatchulanso za ndondomeko ya Farm Input Subsidy Program yomwe yadziwika kuti ndi yomwe yachita bwino kwambiri kusonyeza kuti dziko la Malawi litha kukhala lozidalira, lochita bwino komanso lonyadira. Chikalatacho chatinso phunziro lake ndi lomveka bwino, monga kuti kupita patsogolo kwa dziko kumafuna usogoleri wabwino komanso masomphenya, chitetezo cha chakudya ndiye maziko a ulamuliro, kuzidalira m'malo mwa kudalira ena komanso kupanga zisankho molimba mtima ndi kofunikira kwambiri pa zofuna za dziko. Umoyo wa Profesa Bingu wa Mutharika wasimikiza kuti dziko la Malawi lingathe kukhala lotukuka kwamuyaya chifukwa cha masomphenya komanso kukhazikika kwa cholinga chake. Tikuzindikira monyadira kuti masomphenya ake akupitirirabe mosogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, president wachiwiri wa DPP komanso president wachisanu ndi chiwiri wa dziko lino. Kupitirira uku ukuonesa mphamvu, kufunika ndi kulimba kwa malingaliro omwe DPP idakhazikitsidwa. Chipani cha DPP chati ulemu waukulu omwe tingapereke sikukumbukira kokha komanso kuchitapo kanthu posatira mfundo zomwe malemu Bingu wa Mutharika adakhazikitsa. Chikalatachi chapereka ulemu waukulu ku banja la Profesa Bingu wa Mutharika komanso kwa Malawi onse omwe anakhuzidwa ndi moyo wake. Mzimu wake upitirize kupuma mu mtendere wosatha. President Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira anthu a mdziko muno Pasaka yopambana pomwe Akhristu akukumbukira kudzipereka kwa Ambuye Yesu Khristu yemwe anapachikidwa pa mtanda. Kudzera muthenga wake mtsogoleri wa dziko lino wati iyi ndi nthawi yakuti anthu alingalire pakufunika kokondana komanso kuchitirana chifundo, kukhululukirana ndi kuthandizana. Pasaka ndi nyengo yomwe Akhristu pa dziko lonse amakondwerera chipulumutso chawo chomwe chinadza kudzera m'mazunzo, kupachikidwa ndi kuuka kwa Yesu Khristu. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wapempha Khristu kuti akhale ochilimika pogwira ntchito zolimbikitsa moyo wauzimu komanso popeza mayankho pa mavuto omwe anthu akumana nawo m'madera mwawo. Iwo amalankhula izi pamene anachita nawo mwambo wa mapemphero pa Mchezi Sisepi ku Lilongwe pokumbukira chisangalalo cha Pasaka chomwe ndi kuuka kwa Ambuye Yesu. Zambiri mu ripoti ili la Mwayi Mtumodzi. Mayi wa dziko lino Madam Profesa Gertrude Mutharika anali ndokondwa ndi mayimbidwe a chigwirizano kwaya ya mpingo wa Mchezi CCP. Iwo analimbikitsa utsogolo wa mpingo kuti ukhale patsogolo kulimbikitsa utumiki kudzera m'mayimbidwe. Ndikufuna ndikuyamikeni azimayi a chigwirizano
chigwirizano kwaya chifukwa chokuti ulendo wayamba takuita nani simumatidziwa inenso simumakudziwani koma Ambuye anatilumikizitsa chifukwa cha nyimbo yanu mupitirize kuimba ndipo Mulungu akutsogolereni. Pano ndaonera makwaya osiyanasiyana onse oimba bwino kwambiri. Inanso kwaya yandigwira mtima ndikwaya yoti kodi timakhala opanda nthawi zonse timakhala tili pa WhatsApp. Akuti ndi mchali chimomwe kumuchita check munthu udali mchali chimomwe pesa udali online akumacheza ndi anthu ena koma munthu ali muti ndikhulupirira mpingo uno ndi mpingo udalisika kwambiri umene uli ndi anthu amene Mulungu amapitisa ntchito kuti ayimbe. Ineyo ndabwera kuno kudzathokoza leadership ya mpingo uno chifukwa chomalo lazima amene kuti tizicheza nawo komanso ndzathokoze azimayi achigwirizana kwaya kuli kwose akangondiona ine anthu amayika nyimbo imene ijayo jangofika pakuti nyimbo imene ijayo ndine tikungoyendera njira imodzi. Chokupemphani chokuti mupitirize komanso monga Yesu Kristo waukira lero ubale wathu ndi mchezi kapena ubale wa State House ndi mchezi nawonso wabadwanso. Mayi wa dziko lino anapereka thandizo la ndalama zokwana 12 million kwacha ku mpingowu kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika. Iwo anati cholinga cha thandizoli ndi kulimbikitsa mpingowu kuti udzitumikira bwino anthu mu uzimu komanso zosowa za pamoyo wawo. Muulaliki wawo Mbusa Alexander Kambira analimbikitsa Akhristu kuti akhale osinthika pamene akusangalira kuuka kwa Yesu Mkhristu. Akondedwa ngati ndidafa ndi Yesu ndikuuka ndi Yesu moyo wanga uonetsereza Yesu. Abuso nankana usanja amene saonetsereza Yesuyo amene ndi Akhristu munena ndi inuyo kuli Akhristu koma Mulungu amaona ake otembenuka mtima. Wankati isofuna kuti akonzeke koma ngofuna kuti afe watsopano abwere. That's why Malemba akamba 2 Korinto 5 ndi 17 ngati munthu ali mwa Khristu ali wolengedwa tsopano zinthu zonse zakale zimaleka. Adani opanda manyazi ndi mutu wa nyimbo yomwe mayi wa dziko lino akuikonda kwambiri. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Phungu wodera la kumpoto kwa boma la Rumpi Ajapi Mhango watsimikizira anthu mdziko muno kuti miyoyo yawo isintha kupyolera ku ntchito zachitukuko zomwe boma la DPP likukhazikitsa. Mhango yayankhula izi pamwambo wa mapemphero okumbukira kuuka kwa Ambuye Yesu Khristu ku Muhuju m'boma la Rumpi. Hassan Pili watipatsira ripotiri. Kunali kuvina ndi kusangalala ku mpingo wa African International Church ku Muhuju m'boma la Rumpi pamene Akhristu amakondwerera kuuka kwa Ambuye Yesu amene Akhristu amakhulupirira kuti anapachikidwa lachisanu lapitali. Phungu wa dera la Rumpi North Ajapi Mhango yemwenso ndi nduna ya zamtengatenga ati kuuka kwa Ambuye Yesu kukubweretsa chiyembekezo kwa anthu mdziko muno kuti zinthu zikusintha ndi kuyambanso kuyenda bwino. Kuuka kwa Yesu Kristo kuchoka m'manda tsiku la lero kutipatsa chikhulupiriro kuti dziko lathu likupita kwabwino. Tikuchokera ku mbiri yovuta kwambiri zaka zisanu zapitazi ine mukudziwa kuti mdziko muno mladi mavuto mazunzo oopsa. President Profesa Peter Mutharika atiuza mobwereza kuti tipemphere dziko lathu lino kuti mavuto simakumana waja athe. Choncho ndimafuna ndasimiza nthawi kuno kuti chipulumutso chili pafupi. Mavuto amene tikumana waja pang'ono akutha. Mdziko muno munali njala ya nanu lero lino njala yamba kuchepa.
Amuhango aperekanso ndalama zokwana 2 miliyoni kwacha ku mpingo wa African International Church kuti amalizire ntchito yomanga chalichi chawo. M'mawu ake Bishop wa mpingowu Daniel Nsooya ayamikira Japi Muhango chifukwa cha thandizoli ponena kuti ziwathandiza kugwira ntchitoyo mwachangu. Pamwambo panafika anthu ochuluka kuphatikizapo mfumu yaikulu ya mderalo Senior Chief Mwahenga ndi akhristu ena amene anakondwerera zakuuka kwa Ambuye Yesu Khristu. Hassan Piri, MBC, Rumpi. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno a Joseph Muthupa atsimikizira Malawi kuti chitetezo achikhwimitsa kwambira pa nthawi ino ya Pasaka. Amuthupa amayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamene amayendera madera osiyanasiyana pofuna kuona mmene apolisi akugwirira ntchito pa nyengo ino ya Pasaka. Iwo ati apolisi atumizidwa m'madera onse ofunika mdziko muno kuti azioneka paliponse pofuna kuteteza nzika za dziko lino. Pali njira zambiri zomwe takhazikisa, zinazo sizisowaso kuti zikuziulula kugula wanthu, koma chinthu chodziwika kwambiri pansi pa ulamuliro wa mkulu wa polisi Mr. Richard Luhanga akhazikisa ndondomeko yoti pena paliponse kuyambira kuchitipa mpaka kunsanje apolisi aoneke masana ndi usiku. Pamene anzathu tikuti tikupita tikasangalale tili ndi chuti, ife ndi pamene timayamba ntchito, ndiponso ndi pamene timakhalanso ndi ntchito yayikulu kwambiri kuonesesa kuti nyumba za wanthu zimene achokamo, koma tikuziwa kuti samachokamo anthu onse amasiyaso anthu kuti aziyang'anira penepopo, koma katundu wa wanthu, nyumba za wanthu, miyoyo yawo ndiyotetezeka. Chifukwa chake mukuona asilikali athu awa akungoyenda ngati akucheza, atenga futi zawo, akulankhula nkhani zawo, imene ndiye ntchito yeniyeni ya polisi. Chifukwa choti anthu ayeneka kuona kuti polisi yawo ilipo kuti iwateteze. Ndithudi ndiye pena paliponse pali patrol teams, magulu ama patrols dziko lonse la Malawi kuonesesa kuti chitetezo ndichokhwima. Mgonera nkhanizi uchokera kuno ku MPC masanano mlindine Austin Kachipeya. Bwanji tionenso mito yake. Chipani cha Democratic Progressive pamodzi ndi President Mutharika banja lonse ndi Amalawi akukhuza ndi kukumbukira malemu Profesa Bingu wa Mutharika. President Profesa Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana, ndipo boma lati ligwiritsa ntchito akatswiri kuti apeze yankho kudoko lomwe sitima imakocheza lamira kamba kakuchuluka kwa madzi mu nyanja ya Malawi. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Boma lati ligwiritsa ntchito akatswiri odziwa bwino ntchito yawo kuti apeze yankho kudoko komwe sitima imakocheza lamira kamba kakuchuluka kwa madzi mu nyanja ya Malawi. Nduna za mtengatenga Japi Muhango yanena izi itayendera dokolo. Hassan Pili walemba ripotiri. Nduna ya za mtengatenga a Japi Muhango ati pakufunika akadaulo okwanira kuchokera kwa akatswiri monga mainjiniya ndi ena kuti apeze yankho lokhazikika lotana ndi vutoli. Iwo anati zimene zachitika ku Nkhatabe kumene malo okwerera sitima jeti mchingelezi amira madzi ndi zodandaulitsa, kotero pakufunika yankho la msanga komanso lokhazikika chifukwa anthu panopa akuvutika. Kupita chitsogolo pofuna kuti pamene tikusinkhasinkha kuti apa tipakonze bwino tipange tikonze bwanji, pafunika kuti akatswiri athu ndi anzathu aku amaona za nyengo munakhalire pansi aone kuti mavuto tisanza kupona nawo tipange bwanji. Kwa ine ngati munthu amene ndaona ndi maso ndiona ngati kuti pafunika kuti tikweze malo amenewa kuti apite mmwamba, akapita mmwamba koma ndi mtundu otoleka bwanji ndi pafunika akatswiriso pano kuti athandizire kuti ndikamati tifuna tikweza ndi mlingo wochuluka bwanji, koma ndikuona ngati mankholo ake ndi amenewa. Kumira kwa doko zachititsa kuti anthu okwera sitima zikuluzikulu zapamadzi monga MV Ilala adzivutika kunyamula katundu wawo kukweza ndi kutsika mu sitima. Achikumbutso Dokotala ndi mmodzi mwa okwera sitimayo. Tisokoneza kwambiri ngati tikamakwera ngati tikanyamula tikhali ndi katundu
timavutira kwambiri na saganyu makhazula ndalama zambiri kuti katundu umene akafikire kumene tikupita maso pochokera kumene tikuchokera ngati kuli koma tikanya maso katundu chimozimozi malaso transport ambiri kuti kafike kumene tikagulisako tikaoda ndoti zimatisokoneza kwambiri kuti moti kapeza profit yabwino nokeza tutani tikuluza chifukwa cha mwina akutsitsa kwa katundu aganyuwa. Boma latsimikizira anthu kuti ndilodzipereka kuonetsetsa kuti akonze vutolo ku Nkhatabe mwa msanga komanso kupeza njira yothandiza pa dokolo limene linayamba kugwira ntchito mchaka cha 2017. Hassan Phiri, MBC, Nkhatabe. Konsolo ya mboma la Nkhotakota yati zokambirana zili mkati zofuna kusamutsa anthu omwe akukhala m'malo omwe kumachitika ngozi yosefukira kwa madzi. Mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi m'bomali a Rumachinga Nkhata wanena izi mdera la mfumu yayikulu Kalimanjira pomwe bungwe la Yisa Foundation lapereka thandizo la chakudya komanso zofunda ku mawanja 200 omwe anakhudzidwa ndi vuto la kusefukira kwa madzi. Bidis Mwape watipatsira ripotiri. Aeliza Yakwaniya amudzi mwa Kalusawani ndi mmodzi mwa anthu ochuluka omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira m'boma la Nkhotakota. Iwo ati anataya chilichonse chawo pa ngoziyi ndipo akukumana ndi mavuto kuti abwenzeretse zomwe zinawonongeka. Ayakwaniya ati ngakhale anthu ena akhala kulandira thandizo akankoyamba kuti iwo athandizikeko chichitikireni ngoziyi. Ineru thandizo limene nalandira lero niliwonyadira chifukwa pano panalibekena kalikose nyumba mwanga. Koma chifukwa ya izizi Mulungu likomera mtima kuti kudutsa thandizo ngati lili nkutiganizira ife anthu osefukira madzi. Kwa ineyo nachiona chinthu chanke ngopatali. Bungwe la Yisa Foundation lapereka thandizo la zakudyazi komanso mabulangetewa pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthuwa akukumana nawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Adelings Phiri ati cholinga chawo ndikuthandizira boma pa ntchitoyi. Apa Aphiri apempha anthu akufuna kwabwino kuti athandize boma pa ntchitoyi ndipo ati bungwe lawo lipitiriza kufuna thandizo kuti lifikire maanja omwe akuvutika chifukwa cha ngozizi. Ifeyo amene tili nkuthekera tikudziwa kuti dera lathu lakhudzidwa koma tilinako kuthekera kuti tithandiza. Naona kuti ndi chinthu chothekera kwambiri tikuti tithandizepo ifeyo ngati Yisa Foundation komanso azathu ena amene ali ndikuthekera kwina. So ndikupemphabe kuti ngati kuli ali nako kuthekera asasira bomalo. Mkulu wa ofesi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi m'bomali Rumachinga Nkhata ayamikira bungweli chifukwa cha thandizoli. Iwo ati pakadali pano zokambirana zili mkati kuti asamutse anthu omwe akukhala malo angoziwa. Tinakambirana nawo kuti anapeza malo mapisa atatu amalo amene ali kuntunda kuno amene pano pati kuapanga asesi kuti kodi ndi malo amene ali sefu kuchiopsezo cha madzi osefukira. So tinganene kuti mwina ndi chinthu chabwino fa choti mafumu onso komanso anthu ena avomereza kuti ayi kumene amakhalako ndi kumalo koyipa apereka chiganizo choti abwere kuntunda. Bungwe la Yisa Foundation likugwira ntchitoyi mogwirizana ndi diocese ya mpingo wa Anglican ya Lake Malawi. Mbusa wa mpingo wa Anglican kuchiya a Clement Naziri ati mpingowu ukudziwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo ndipo ati pakadali pano akufalitsa uthenga olimbikitsa kusamala chilengedwe pofuna kuthandiza kuchepetsa zotsatira za kusintha kwa nyengo. Tikuwalimbikitsa anthu kwambiri makamaka kuti titengepo gawo pakudzala mitengo kubwezeretsa mitengo imene idawonongeka. Bungwe la Yisa Foundation likugwira ntchitoyi ndi thandizo la ndalama lochokera ku Anglican Relief Development Fund. Maanja oposa 10,000 11,000 ndiomwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira ku Nkhotakota. Beatrice Mwape, MBC, Nkhotakota. Bungwe la Blantyre Water Board lati anthu ndi kampani zosiyanasiyana zindi ngongole zoti zilipire ku bungweli pafupifupi 15 billion kwacha. Bungweli lati izi zisokoneza ntchito yopereka madzi abwino kwa anthu amboma la Blantyre ndi madera ena ozungulira. Tindilipotiri. Polankhula pamwambo omwe bungwe la Blantyre Water Board linakonza ndi cholinga chofuna kuthokoza makampani omwe amakhulupirika polipira mabilo ogwirizira udindo wa mkulu wa BWB Chawanangwa jana anati kulephera kopereka mabilo kukukhudza magwiridwe a ntchito a bungweli poti limalephera kuthamanga kukakonza madzi akanongeka
kulipira ena mwa makampani omwe amapereka katundu osiyanasiyana ku bungweli komanso kulipira mabilo amagetsi. Pali ku akuza kwana chama 15 billion mu oti dolere ngati Blantyre Water Board timakhala affected kwambiri ndi anthu akamapanda kulipira mabilo awo makamaka kandi amnyumba ngakhalenso those from the industry timakhala affected kwambiri una kuti timakanika kuti tichite zomwe tikoza kupanga zomwe tayerekeza kuti pange mu nthawi ina yake chifukwa ndalamazo zimakhala kuti zilipo koma sizili ndi ife zili maforts amene kuti tipange attend to them quickly. Komabe iwo anati akhazikitsa njira yomwe ithandizire kuti bungweli lithe kutolera ndalama zake. Tayika ndondomeko zosiyanasiyana panopa kuti titolere ndalama zimenezo and posachedwa apa muzitiona ndithu tikhala full throttle kusakasaka aliyense amene ali ndalama zathu kaya titolera ife tokhani wake komanso tigwisa ntchito njira zosiyanasiyana anthu ena kuti akhoza kutithandizanso kutolera m'malo mwathu. Pamwambowu bungwe la Blantyre Water Board lapereka mphotho kwa makampani ndi mabungwe okwanira 15 omwe amapereka mabilo mokhulupirika. Ena mwa makampani omwe alandira mphothozi ndi hotela ya Amarilis ndi Malawi Sun, sukulu za ukachenjede za Mnyubas ndi Kuhes, zipatala za Adventist ndi Mwayi Wathu komanso kampani ya Ilovo Sugar. Polankhula wapampando wa bungwe lomwe limayendetsa ntchito za Blantyre Water Board a Stanley Chirwa ati mwambowu amaukonza ndi cholinga chofuna kuthokoza makasitomala okhulupirika omwe amathandizira kuti bungwe la Blantyre Water Board lizigwira ntchito zake bwino. Mwambowu unakometseredwa ndi mayimbidwe ochokera ku bandi ya Mingoli. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Munkhani za mayiko akunja, dziko la Ghana lalengeza kuti kuyambira mwezi wa mawa lizipereka chiphaso cha visa chaulere kwa nzika za mayiko amuno mu Africa zomwe zikufuna kupita mdzikolo. Telson Magombo ali ndi nkhani yonse. Pofuna kupititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo zokopa alendo komanso za malonda, mtsogoleri wa dziko la Ghana a John Dramani Mahama wati nzika za mayiko amuno mu Africa zizitha kupeza chiphasochi mwaulere kuchokera pa masamba a intaneti. Ndondomekoyi ndi mbali imodzi yofuna kulimbikitsa nzika za mayiko amuno mu Africa kuti zizitha kuchita malonda mosavuta. Polengeza za nkhani a Mahama ati anthu amaopa kuchita malonda ndi anzawo a mayiko amuno mu Africa kamba kuti maboma ambiri a mayikowa amalephera kukhazikitsa mfundo zofewa zomwe zikhoza kuthandiza anthu m'mayikowa kuchita malonda mosavuta. Amahama ati kupereka mwayi wa visa yaulere kwa anthu muno mu Africa zichepetsa chuma chomwe anthu amagwiritsa ntchito akafuna kuyenda m'mayikowa. Tilson Magombo, MBC. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Chipani cha Democratic Progressive pamodzi ndi President Mutharika banja lonse ndi Amalawi akukhuza ndi kukumbukira malemu Profesa Bingu wa Mutharika. President Profesa Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana, ndipo boma lati ligwiritsa ntchito akatswiri kuti apeze yankho kudoko lomwe sitima imakocheza lamira kamba kakuchuluka kwa madzi mu nyanja ya Malawi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya. Masana abwino.